العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, والأخبار في الحسد والكبر والرياء والعجب كثيرة، ويكفيك حديث واحد جامع. فقد روى ابن المبارك بإسناده عن رجل أنه قال لمعاذ: يا معاذ، حدثني حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Artinya, bermula beberapa hadis pada menyatakan akan hasad dan akan kibir dan akan riya dan akan ujub itu amat banyak. Dan memadalah engkau di dalamnya hadis yang satu, yang berhimpun di dalamnya itu segala yang demikian itu. Maka sungguhnya telah bercerita Ibnul Mubarak akan hadis dengan isnadnya daripada seorang laki-laki, bahwasanya ia berkata bagi Muaz, "Hai Muaz, ceritakan olehmu akan daku akan hadis yang engkau dengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ini penutup daripada pasal atau bab akhlak-akhlak tercela, maksiat-maksiat batin, pahabisan. Sudah tuntung nang ka-10, yaitu riya. Ini 10 macam nah. Nah, lalu pahabisannya ini ditutup dengan sebuah hadis nang panjang. Hadis Muaz ngarannya nih, hadis riwayat daripada Sayyidina Muaz. Sayyidina Muaz itu menyampaikan kepada seorang laki-laki. Cuma kada disebut ngarannya di situ. Laki-laki itu pulang mengisahakan lawan Abdullah Ibnul Mubarak. Jadi ini riwayat disebut jua hadis riwayat Abdullah Ibnul Mubarak. Seorang nang sangat alim, Abdullah Ibnul Mubarak nah. Mubarak itu abah sidin itu budak. Ini kisah dulu nih lah. Mubarak nih budak. Imbahnya ditukari di pasar budak nih oleh majikannya nah. Lalu disuruh manunggui kabun. Ada baisian kabun anggur luas. Nah, ada pupundukan di situ. Nah, lalu tugas ikam maharagu kabun ini. Ditinggali aja ke kita baras, iwak karing, macam-macam perlengkapan nah. Nah, beberapa waktu kemudian datang sekeluargaan nah, majikannya nah, lawan bini, lawan anak-anak berlibur lah ke kabun dah. Nah, lalu dudukan. Di manakah dudukannya nih? Entah di tikar kah ya, atau di gazebo jar urang lain, entah santai. Mubarak, putikakan anggur masak. Putikakan. Pilihakan nang paling manis. Putikakan nah. Oh, ini masam ini. Lain nang ini. Nang manis, nang paling manis. Nya macam-macam jenisnya tuh. Jumputakan pulang. Lain nang ini, beberapa kali salah tarus sampai akhirnya, ikam nih berapa sudah di sini? Sekian bulan sudah. Napa maka kada tahu manangguh nang manis nang kada? Ujar Mubarak, pian manugasakan ulun manjaga kabun ini, maharagu, ulun sabigi kada biasa mamakan, ulun kada wani mamakan tanpa izin pian. Sementara pian kada wani, apa, sementara pian kadada mambari izin, ujar pian haraguakan aja, jagaakan, barasihiakan. An, gasan pamakan sudah pian sadiakan, jadi nang pian sadiakan pang nang ulun makan. Nah, itu terkesan banar ini majikannya ini, bagusnya artinya urang nih. Budak tapi demikian baik, jujur hatinya tah. Lalu dikawinakan lawan anak sidin. Nah, langsung aja kaya itu. Ih, jadi kada peduli budak amunnya baik. Bibit nang bagus ini daripada anak urang harat. Tapi kada bagus kaytu haja tah. Macam-macam panyakitnya. Bagus nang susah, nang hina ini. Nah, itu pintar ngarannya, lalu diambil minantu, dimardekaakan, lalu dikawinakan lawan anak. Nah, lalu baisian anak. Ngarannya dingarani Abdullah. Luar biasa alimnya, wali Allah Ta'ala nang ganal banar itu, nang saling banyakan mariwayatakan hadis daripada Nabi. Abdullah ibnul Mubarak. Nah, termasuk tabi'it tabi'in kalau kada salah dah, nang besar. Nah, lalu sidin mendapat riwayat ini daripada seorang laki-laki. Laki-lakinya ini tabiin kira-kira nih lah, nang mendapat daripada sahabat. Sahabatnya itu bangaran Sayyidina Muaz pulang, Sayyidina Muaz bin Jabal. Nah, lalu ujar laki-laki nah ini nah, waktu bedapat, "Coba pang ulun handak mendangar nah hadis nang langsung daripada Nabi lawan pian." Artinya nasihat pandir Nabi tu lawan pian secara khusus. Kan jaka kaya kita nih lah, umum ngarannya tuh di tangah urang banyak tuh, itu biasa aja, banyak nang mariwayatakannya. Nang wayah baduduaan tuh pian dipadahi oleh Nabi, dinasihati oleh Nabi adalah ulun amunnya ada ulun handak mendangar supaya itu jadi nasihat gasan ulun jua secara khusus, secara pribadi kaya itu. Nah, itu kisahnya. Qala fabaka Muazun hatta dhanantu annahu la yaskutu, thumma sakata, thumma qala, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya Muazu, inni muhadditsuka bihaditsin, in anta hafiztahu nafa'aka indallah, wa in anta dayya'tahu wa lam tahfazhu inqata'at hujjatuka indallahi yaumal qiyamah. Ya Muazu, innallaha tabaraka wa ta'ala khalaqa sab'ata aflakin qabla an yakhluqas samawati wal arda. Faja'ala likulli sama'in minas sab'i malakan bawwaban 'alaiha." Artinya, kata seorang laki-laki itu, maka menangis Muaz. Imbah ditakuni tadi tuh, "Ulun nih handak mendangar hadis langsung dari pian, nang pian langsung dari Nabi, berduaan dipadahi Nabi." Mendangar itu menangis Sayyidina Muaz tah. Napa? Terharu. Nah, kaganangan peristiwa lawan Nabi bahari tah. Berduaan lawan Nabi, dipadahi oleh Nabi, berkesan banar tah. Jadi hanyar kaganangan aja sudah tatangis pulang tah. Nah, hingga aku sangka bahwa ia tiada diam. Artinya saling lawasan, kada nang asal menangis, saling lawasan ini pina kada dicagar baampihan kaya itu. An sudah lawas banar hanyar ampih. Maka ia diam. Maka kata Muaz, imbahnya sudah tanang sudah, ampih menangis, ampih basisigan sudah, hanyar nyambung pandir Sayyidina Muaz nih. Ujar Sayyidina Muaz, "Telah aku dengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bagiku." Ini kisah baduduaan nah. Ujar Nabi, "Hai Muaz, bahwasanya aku hendak bercerita akan dikau dengan satu hadis. Jika engkau peliharakan, niscaya memberi manfaat ia akan dikau." Ini pelajaran nang penting. Amun ikam perhatiakan ini, ikam pakai, ini kena ikam untung. Nah, tetapi kebalikannya tah, amunnya ikam nih, kada ikam pakai, kada dihatiakan, kada dihirani, sakit cagarnya, kaya itu tah. Jika engkau hilangkan akan dia, nah ya maksudnya tuh kada diperhatiakan nasihat ini nah, dan tiada engkau pelihara akan dia, niscaya putus hujahmu pada Allah Ta'ala pada hari kiamat. Yakni tiada dapat engkau jawab kepada Allah Ta'ala pada hari kiamat. Nah, jadi ini pelajaran penting nih daripada Nabi kepada Sayyidina Muaz. Lalu sambungannya ujar Nabi, "Hai Muaz, bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan ia akan tujuh malaikat dahulu daripada menjadikan ia akan tujuh patala langit dan tujuh patala bumi. Maka menjadikan ia bagi tiap-tiap satu langit daripada tujuh patala langit akan malaikat yang menunggu atas pintu langit itu." Jadi tadahulu malaikatnya lah daripada langitnya. Bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan ia akan tujuh malaikat dahulu daripada menjadikan ia akan tujuh patala langit dan bumi. Nah, jadi sebelum Allah baulah langit, inya baulah tujuh ikung dahulu malaikat. Nah, imbah itu hanyar diulahnya langit, hanyar diulahnya bumi. Lalu malaikat nang batujuh tadi ditugasakan menjaga pintu langit satu-satu. Langit pertama ada panjaganya, ngarannya malaikat Ismail. Langit kedua ada, nah, cuma kada sampai lagi, kada tahu ngarannya siapa kan. Inya ada ngaran-ngarannya tah. Ada kisah di hadis Isra Mi'raj ada tah. Malaikat Ismail aja nang menjaga langit dunia nah. Inya di muka lawangnya tuh aja, ka dalam langitnya kada, ka bumi kada, jadi maawang-awang aja tah menjaga. Fatas'adul hafazatu bi amalil abdi ila hini asbaha, min hina asbaha ila hina amsa. Lahu nurun ka nuri syamsi hatta idza tala'at bihi ila samai dunya zakkathu fakassarathu, fayaqulul malaku lil hafazati idribu bihadzal amali wajha sahibih, ana sahibul ghibah, amarani rabbi an la ada'a amala man igtaban nas yujawizuni ila ghairi. Lalu ujar Nabi pulang nih, artinya maka manaik malaikat yang memelihara amal hamba Allah daripada pagi hingga petang. Bagi amal itu bercahaya seperti bercahaya matahari. Hingga apabila manaik ia dengan amal itu kepada langit yang pertama, maka telah menyucikan ia akan amal itu dan membanyakkan akan dia. Maka mengata malaikat yang menunggu pintu langit itu bagi malaikat yang memelihara amal, palukan. Palukan tu pukulakan jaka kita tu lah. Olehmu dengan amal ini akan muka orang yang mempunyai amal ini. Bermula akulah yang mempunyai ghibah, yakni akulah mengetahui akan orang yang mengumpat akan orang. Padahal menyuruh akan daku oleh Tuhanku bahwa tiada aku tinggalkan akan amal seorang yang mengumpat akan manusia melalui akan daku kepada yang lain daripada aku. Mulai beisukan sampai kamarian, segala perbuatan kita dicatat. Nah, bila inya kamarian baganti, ya datang kena malaikat hafazah ngarannya nih lah, nang tukang palihara amal, diambilnya buku catatan, dibawanya ke langit. Kaya itu tah. Kena mulai malam pulang sampai subuh, ada pulang catatannya, ada pulang kena malaikat hafazah turun maambil napa nang kita gawi samalamanan kaya itu. Nah, jadi dua kali sehari nih amalan kita nih dibawa laporannya ke langit kaya itu. Nah, lalu ini Nabi mengisahakan nih tentang seseorang nih ja pang nih, cuma jadi pelajaran gasan kita, dan Nabi kada menyambat jua siapa-siapa tah. Pokoknya ada malaikat hafazah datang maambil catatan amal ibadah. Malaikatnya itu takajut melihat saling banyakan amalnya sehari itu, cahaya bukunya itu pulang kaya cahaya matahari tarang. Karena kebabanyakan amalnya dan kebabaikan amalnya. Sampai di langit pertama, itu ditahan oleh malaikat nang di langit pertama. Ujar malaikat, bulikakan, ini kada boleh lalu di sini. Kenapa? Karena urangnya nang baamal ini inya manggibah urang. Amalan orang gibah kada boleh melewati aku, kada boleh masuk di sini. Jadi sini razia gibah. Tabulik. Artinya kada ditarima Allah itu, langit pertama aja kada masuk. Nah, itu sabuting pelajarannya lawan kita tah. Jangan sampai kena kita mulai beisukan sampai kamarian nih banyak amal ibadah. Tapi kena di tengah-tengah ada manggibah orang, menyambati siapakah kita, itu kada, di langit pertama aja tabulik amal ibadah kita. Kan walaupun malaikat hafazah kada tahu, ujar malaikat hafazah, coba lihat banyak banar nah, bagus banar, tarang banar cahayanya. Inya lain bagiannya kada tahu, jaka kaya lain doktornya tuh kada tahu penyakitnya. Ada malaikat langit pertama tuh tahu inya nih muntungnya orang ini mantuk memakan bangkai ini. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Nah, katahuannya nih amalan orang nang gibah nih, biar sahatam Quran nang dibaca tah, cuma mantuk gibah belum dibasuh muntung. Nah, kaya itu. Jadi sabuting pelajaran malam kaya itu jua pulang tuh dikiasakan aja tah. Malam kena mulai maghrib dicatat sampai subuh tah. Kena ada nang naik aja, cuma malam itu kita ada manggibah orang itu di langit pertama aja tuh kada lulus razia. Dibulikakan. Nah, sabuting hanyar tuh, hanyar sabuting langit tah. Tatarusakan. Qala summa ta'til hafazatu bi amalin min a'malil abdi fatuzakkihi wa tukassiruhu hatta tablugha bi ila sama'is saniyah, fayaqulu lahumul malak al muwakkalu bihi qifu wadribu bihadzal amal wajha sahibih, innahu arada bi amalihi aradad dunya, amarani rabbi an la ada'a amalahu yujawizuni ila ghairi, innahu kana yaftakhiru 'alan nas fi majalisihim, ana malakul fakhr. Ana malakul fakhr. Artinya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian datang malaikat yang memeliharakan akan hamba, amal hamba Allah itu dengan amal yang soleh daripada segala amal hamba Allah. Maka katanya, amal ini baik lagi suci dan lagi amat banyak. Amal ini hingga sampai ia bersama-sama dengan amal itu kepada, nah ini tak salah kalau lah. Iya, iyalah. Kepada langit kedua, maka berkata bagi mereka itu oleh malaikat yang menunggu pintu langit yang kedua itu, berhenti kamu dan palukan olehmu dengan amal ini akan muka yang mempunyai amal bahwasanya ia berkehendak dengan amalnya itu faidah dunia. Padahal menyuruh akan daku oleh Tuhanku bahwa tiada aku tinggalkan akan amalnya melalui akan daku kepada yang lain daripada aku, karena bahwasanya adalah ia bermegah-megah dengan amalnya itu atas manusia pada majlis mereka itu. Ini nang kadua pulang, lain pulang nih hambanya, lain pulang. Urang lain, saikung pulang nih kisah nih. Dibawa jua hari itu oleh malaikat pahalanya, catatan amal ibadahnya. Bacahaya-cahaya jua, banyak banar jua. Di langit pertama lewat, lolos. Nah, karena inya memang seharian kadada manggibah orang. Jadi salamat lewat langit pertama. Terus naik pulang malaikat membawa nah. Sakalinya di langit kadua kana tilang. Tamandak di langit kadua. Ujar malaikat di langit kadua, "Stop, kada boleh ini melewati aku. Ini bulikakan aja sudah, tawakakan ka muhanya. Lemparkan ka mukanya, idribu biha wajha sahibih." Kenapa? Karena ini amal dikahandakinya dunia, bukan mahandaki akhirat. Nah, jadi inya memang secara zahir awaknya kadada maksiat, tetapi di hatinya inya mahandaki dunia dan inya berbangga-bangga dengan dunia dan amalnya itu di hadapan manusia. Kam tahu lah jadi aku kayak ini, aku maamalakan ini, aku maamalakan ini. Jadi inya maamalakan itu tuh tujuannya supaya ada keistimewaan dunia, supaya sugih. Tahulah aku jadi sugih nah. Aku membaca ini saban hari sekian, membaca ini sekian, aku sembahyang malam sekian. Inya tujuannya gasan itu pang tadi, dan itu dikisah-kisahakannya, dibanggaakannya. Ikam handak kaya aku jua, amalakan ini, amalan ini. Sakalinya amalan gasan dunia, urang gasan akhirat. Nah, jadi hati-hati nih bila inya kada paham masalah nang kaya ini nih, kadang-kadang malah menyuruh urang pulang, "Ayo amalakan ini, rajin-rajin bangun malam," ujar. "Rajin-rajin baca ini, rajin-rajin. Coba lihat ya aku nih, nyamannya." Itu malajari urang kada karena Allah, malajari urang baamal akhirat gasan mendapat dunia. Itu di langit kadua tabulik. Nah, jadi hati-hati jua tuh mencari guru tuh. Kadang-kadang gurunya nang tasalah kaytu, inya kada mengaji ilmu tasawuf nih, kada tahu kisah, dikiranya bagus itu. Inya bila inya di dunia nang kita tuju, di akhirat luput. Kaytu kesimpulannya dah. Kada mau di dunia dapat, di akhirat dapat tuh kenyamanan. Makanya untuk mendapatakan dunia ada amal dunia, untuk mendapatakan akhirat ada amal akhirat. Jadi amunnya handak nyaman di dunia, becari ai bujur-bujur kaytu tah. Handak amal akhirat, iya lang beibadat ini, jangan ibadat digawi cuma handak nyaman di dunia. Bila sudah dapat di dunia, di akhirat jangan pernah berharap napa-apa lagi, sudah habis balasannya. Nah, nang kaya ini kada sadarnya nah. Tabulik tuh dipadahan Nabi nang kaya itu tabulik di langit nang kadua. Nah, sabuting pulang pelajaran kita. Jadi jangan kaya itu tah. Pertama tadi jangan gibah, itu kisah dosa di muntung tah. Nah, nang kadua, bujur-bujur bila kita beribadat ini aku mencari balasannya, pahalanya di akhirat saja. Aku kada handak di dunia, karena bila sudah dijurung di dunia, di akhirat kada dapat lagi. Inya upahnya sakali aja. Kada mau upah dua kali. Kita aja kada mau maupah urang dua kali. Amun kita bayar badahulu, kaina untuk maambil kada dibayari lagi, misal maupahakan deh, kalau lah, ini berapa upahnya? 10.000. Nah, aku badahulu aja upahnya, kaina maambil barangnya aja lagi. Kada mau tarima urang, sini 10.000 lagi. Sudah kalau aja kita. Mesti kaya itu. Kaya itu lawan Allah Ta'ala. Alam yuwassa' lakum fil majalis, alam yurakhas lakum fil bai', jar Tuhan. Sudah kalu diluasakan di tampat duduk, sudah kalu dimurahakan batutukar, jaka kaya itu tah. Sudah kalu ikam dihormati urang, sudah dibesarkan urang, sudah kalu dapat duit. Nah, kaya itu karena memang niatnya itu innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Adapun kalau kita tujuan kita niat kita akhirat lalu Tuhan mambari-bari, itu gratis tu barian Tuhan. Hadza ata'una, jar Tuhan, ini barianku semata-mata. Famnun aw amsik bighairi hisab. Amun barian aku, aku kada mahisab lagi. Kada perlu diperhitungakan lawan amal ibadah ikam itu, itu rajaki ngarannya. Nah, jadi kita munnya handak tu rajaki dari Allah Ta'ala aja, jangan amal kita dijual lawan rajaki, apalagi sudah tahu rajaki dijamin aja sudah oleh Allah. Tugas kita baamal gasan akhirat, jadi cari akhirat dengan amal ibadah. Nah, namunnya ada urang mambari amalan-amalan gasan dunia, jangan hakun, aku mencari akhirat aja tu lawan amalan. Kalau pina kaya ini, nah, kayaknya kita takajut di akhirat, dikira banyak baisian pahala. Sekalinya sudah di langit kedua tabulik kada tahu kisah. Nah, apalagi ternyata belum tentu manjur jua tu amalan dah. Bujur aja si anu tadi maamalakan dapat, saurang kada dapat sakalinya, rugi dunia akhirat tambah habisannya dah. Nah, terus kita naik lagi ke langit ketiga pulang. Lakas aja lah. Iya. Jauh perjalanannya lagi nih, hanyar langit kedua, kena kalandungan kita hanyar tuntung. Langit tujuh nah. Jadi masih lima langit lagi nih. Kita naik ke langit ketiga. Qala wa tas'adul hafazatu bi amalil abdi yazhu kama yazhul kawkabud durri lahu dawiyun min tasbihin wa salatin wa siyamin wa hajjin wa umratin hatta yujawizuna bi ila sama'ir rabi'ah fa yaqulu lahumul malak al muwakkal biha qifu wadribu bihadzal amal wajha sahibih wa dhahrih wa batnih ana sahibul ujbi amarani rabbi an la ada amalahu yujawizuni la ghairi annahu kana idza amila amalan adkhalal ujba fi. Artinya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan naik malaikat hafazah itu dengan hamba Allah, dengan amal maksudnya itulah, dengan amal hamba Allah. Padahal amal itu bercahaya seperti cahaya bintang yang sangat bercahaya. Dan bagi amal itu suara yang gempar daripada tasbih dan sembahyang dan puasa dan haji dan umrah. Hingga lalu dengan dia kepada langit yang keempat. Eh, tasalah ulun nah. Talangkau lah. Talangkau. Kita babulik aja lagi. Langsung ke langit keempat. Eh, ya udah. Kita bulik ya. Kita langit ketiga tadi salah ulun baca ulun. Qala wa tas'adul hafazatu bi amalil abdi yabtahiju nuran. Nah, itulah nang bujur lah. Min sadaqatin wa salatin wa siyamin qad a'jabal hafazah fayujawizuna ila sama'is salisah. Nah, bujur. Fayaqulu lahumul malakul muwakkal fayaqulu idribu bihadzal amal wajha sahibih. Ana malakul kibri amarani rabbi an la ada amalahu yujawizuni ila ghairi innahu kana yatakabbaru 'alan nas fi majalisi. Artinya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan naik malaikat yang memeliharakan amal hamba Allah yang sangat banyak cahayanya daripada sadakah, sambahyang dan puasa. Telah ujub malaikat hafazah itu akan dia. Arti ujub tuh takjub bahasa kita tuh kagum, kagum, kagum. Melihat banyaknya aja malaikat ini membawa nah, cuma ini malaikat kawa aja pang membawa saling banyakan. Maka lalu mereka itu dengan amal itu kepada langit yang ketiga. Nah, sampai ke langit ketiga berarti apa? Di langit pertama selamat dirazia orang, langit kedua selamat, langit ketiga tamandak. Nah, di langit ketiga pulang tamandak nah. Berarti inya tuh lah kadada gibah. Kemudian inya mencari akhirat jua pulang. Inya mencari akhirat jua pulang, kadada urusan dunia nah. An bujur sudah tak. Kadada tujuan handak mencari dunia. Tapi di langit ketiga tetap kana razia pulang nah. Maka berkata bagi mereka itu oleh malaikat yang menunggu pintu langit yang ketiga itu, berhenti kamu dan palukan oleh kamu dengan amal ini akan muka orang yang mempunyai amal ini. Kan bulikakan aja, tawakakan kamu hanya. Di antara cirinya aja lah, di antara cirinya tuh lah amal kita tuh dibulikakan oleh malaikat ya kaganangan tarus. Kaganangan lawan amal ibadah, aku sudah puasa sekian, aku baca Quran sekian, aku macam-macam kaganangan aja dan asa himung hati kita. Padahal itu tanda kada, tanda tabulik. Jadi mau asa parak aja kayak itu, ada tanda sudah diterima Allah tuh kita kada tapi keingatan lagi kayak itu nah. Itu ujar atau salah satu ciri-cirinya enggak. Jadi bila sudah diterima orang kan kita kada mengganang lagi. Jaka kaya duit dah, sudah kita jurung lawan orang, lalu diulanjakan orang, kita kada mengganang lagi kalau lah. Tapi amunnya masih di kantong kaganangan aja, bahanu dijapai pulang, bahanu dijapai pulang, kan itu tandanya. Jadi hati-hati jua tah, bilanya asa kaingatan amal asa banyak tah. Nah, itu boleh jadi, boleh jadi. Cuma kada pasti pang itu, cuma boleh jadi itu tanda kada ditarima Allah tadi. Tanda nang tabulik kada tahu tuh di langit berapa kali tabuliknya tah. Nah, cuma nang penting bagi kita nih lah pelajarannya maingatakan ini nah sabuting-sabuting ini nah supaya kita hindari. Jadi jangan ada lagi gibah kayak itu montong kita. Kemudian ketika beramal kada perlu mencari dunia dengan amal akhirat. Nah, dua sudah. Ini lalu nang ketiga ini nah. Ujar malaikat ini bulikakan tadi. Bahwa akulah malaikat kibir. Nah, jadi di sini takabur penyakitnya orangnya. Nah, menyuruh akan daku Tuhanku bahwa tiada tinggalkan akan amalnya melalui akan daku kepada yang lain daripadaku, bahwasanya adalah ia takabur atas manusia pada segala tempat duduk mereka itu. Itu penyakitnya tah takabur. Maksudnya kayak ini nah. Kita nih kan banyak disuruh, ini kisah beribadat dahulu nih lah. Ini orang beribadat kan nang dibawa tadi amal ibadah. Amunnya kada ada amal ibadah, kada dibawa-bawa naik, napa nang dibawa naik? Jadi ini nang jelas amal ibadah dulu lah. Cuma maksudnya hati-hati kena penyakitnya dah. Penyakit amal ibadah dah. Ada rasa hebat daripada orang lain. Apalagi orang kada baibadat kaya saurang. Takabur ngarannya, dan itu katahuan waktu takumpul-kumpul nang kaya ini nah. Bila kita nih bakumpulan kaya ini nah, lalu marasa aku di sini paling mulia sebenarnya karena aku paling banyak. Nang malam tadi bangun malam, samalamanan aku saurangan, nang hari ini puasa aku saurangan. Misal tah, nang hari ini membaca Quran 5 juz sudah nih, kira-kira kada ada nih orang bisa, Yasin aja bisa kada tabaca orang nih, apalagi Quran. Aku 5 juz misalnya, misalnya kaya itu tah, atau aku membaca salawat, aku hari ini Dalail sahataman kada nang sahizib lagi pang, misalnya ada di hati kaya itu tah, lalu rasa harat pada nang lain-lain, itu di langit nang katiga tabulik amalnya barataan. Dan itu karena malaikat nang katiga disebut malakul kibir. Malakul kibir, malaikat nang marajia amal orang nang ada takabur di dalam hatinya, merasa lebih baik, lebih hebat daripada orang lain karena amal ibadahnya. Nah, jadi maksudnya walau kayaknya kita disuruh tuh memang baamal, disuruh banyak tadi, disuruh sebanyak-banyaknya baamal, cuma jangan pernah merasa lebih hebat daripada orang lain. Kita lawan orang lain baik sangka aja, boleh jadi orang baik pada kita. Nah, di kita belum tentu ditarima Allah Ta'ala jua, jadi tatap marandahakan hati, tatap mahinaakan diri, kaya itu tah. Itu aja tuh bilanya rasa hebat tadi, apalagi sampai takaluar di muntung. Eh, kam paraya baparak lawan aku. Ahli maksiat nih paraya baparak. Urang neraka paraya baparak urang surga. Bah, itu tuh, iya tuh ada harapan ditarima Allah Ta'ala amalnya nang kaya itu. Nah, jadi sabuting pulang tah, tiga sudah nah, gibah, imbah itu tadi mahandaki dunia dengan amal ibadah, nang katiga asa harat pada urang. Nah, padahal ini mahandaki akhirat sudah, cuma hasilnya asa harat pada urang, takabur ngarannya tah. Lalu nang keempat, nah hadisnya sudah dibaca, talangkau tadi, langsung artinya aja. Artinya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan naik malaikat hafazah itu dengan hamba Allah pada dengan amal hamba Allah, padahal amal itu bercahaya seperti cahaya bintang yang sangat bercahaya tarang, dan bagi amal itu suara yang gempar, gemuruh artinya nah, daripada isinya tasbih, sambahyang, puasa, haji, umrah, saling banyakan tah, hingga lalu dengan dia kepada langit yang keempat. Nah, satu, dua, tiga lewat. Sampai ke nang keempat. Napa terjadi di nang keempat? Maka kata malaikat yang menunggu pintu langit itu bagi malaikat yang membawa amal itu, "Berhenti kamu, stop." Nah, prit, ya, jakanya bapaluit lah. Nya rajia kaganangan polisi ha balaluan bapaluit. Maka kata malaikat penunggu pintu langit itu bagi malaikat yang bawa amal itu, "Berhenti kamu dan palukkan oleh kamu dengan amal itu kepada muka orang yang mempunyai amal ini." Tabulik jua sakalinya. Padahal tangangal nih lah, jauh banar sudah nah. Nah, cumanya malaikat lah. Kada kaya kita. Palukkan kepada muka orang yang punya amal ini dan kepada belakang orang yang punya amal ini dan kepada perut orang yang mempunyai amal ini. An sarik banar tah. Karena akulah yang mempunyai ujub. Nah, ngarannya malaikat ujub. Ini malaikat penjaga pintu langit nang keempat, ngarannya malaikat ujub. Maksudnya bila urang ujub baamal katahuannya. Ada alat pendeteksi. Jadi kaya di bandara tu jua tuh ada beberapa tahapan. Nang di sini bubuhan nang pina besi, metal, macam-macam, pisau, karis katahuan. Nah, tapi amunnya pina narkoba, sabu kada lapas. Cuma kayaknya di nang kadua bilanya ada sabu karena di nang katiga napa apakah lagi tah, ada tarus tah. Nah, bandingannya tuh kaya itu tah. Nah, di ini ada pendeteksinya, malaikatnya langsung mendeteksi katahuannya. Ini urang ujub, amalan urang ujub. Malaikat kibir kada tahu. Nya tahu takabur aja, nya memang kadada takabur, tetapi ada ujub. Nah, ujub itu kada ingat bahwa ini taufik hidayah Allah. Rasa saurang nang kawa baamal. Di situ aja tah. Jadi bila kita tadi, memang kita kada merasa hebat daripada urang, tetapi asa saurang nang kawa baamal. An urang lain boleh jadi baamal jua, urang lain boleh jadi banyak pada saurang. Jadi takaburnya kadada. Tetapi kada ingat membulikakan bahwa kita ini tanpa pertolongan Allah kada kawa baamal ibadah tadi. Jadi bulikakan lawan Allah. Jadi nang ada tu kita syukur, alhamdulillah ya Allah pian tolongi, jaka kada pian tolongi ulun kada kawa. Jadi seandainya pujian jua pun kada pantas lawan ulun, lawan pian nang menolong ulun ini lamah, kadada daya upaya napa-apa. Harus tatap kaya itu hati kita. Karena memang kaya itu sabujurannya. Nah, jadi kita kada berhak dipuji dengan amal ibadah itu karena kita itu kada ada daya upaya. Nah, bahkan amunnya mamandang kepada nafsu kita, nafsu kita itu kadada harapan hakun baibadat. Inna nafsa la amaratun bisu. Si nafsu itu amunnya dibiarakan mesti maksiat gawian, mesti nang jahat. Jadi kalau sampai hakun ka majelis ilmu nang kaya ini nah, kena hakun baibadat, itu Allah tu nang mangarasi nafsu kita tah, memberi taufik hidayah tadi bahasanya tah. Jangan pernah merasa saurang hebat. Kan ada takabur tu bedanya aku hebat pada urang. Aku hebat tapi urang kada, nah itu. Ada ini aku merasa hebat walau urang lain boleh jadi hebat pada aku, tapi aku hebat jua itu, atau sama aja lawan urang, atau bahkan nang ianya kada maukuri urang, kada maurusi urang, tapi saurang karena kada ingat bahwa ini taufik hidayah Allah. Jadi bila kita baamal ibadah itu nang ada rasakan syukur, disebut dengan zikrul minnah ngarannya, lalawanan ujub tuh. Ingat bahwa ini taufik hidayah Allah. Jadi bila ada rasa hebat tadi bulikakan, ingatakan aku ni kada hebat, nafsuku ini jahat. Jadi kawa ini Allah manolongi. Amun Tuhan kada manolong kada kawa. Paribasanya kita ni membaca tasbih sakali gin kada kawa. Nafsu kita tah. Amunnya nang jahat kawa, karena memang sifatnya itu ammaratun bisu. Itu ujar Imam Ghazali itu lah. Kata-kata itu nah, itu salah satu tafsirnya aja pang. Nang wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la ammaratum bisu. Itu di dalam sebahagian riwayat tuh, itu perkataan Nabi Yusuf alaihissalam. Itu kan adanya di surah Yusuf tuh. Nah, apabila itu nanti kata-kata Nabi Yusuf, artinya ujar Nabi Yusuf, aku ini kada pang mun bepadah baik, karena memang nang ngaran nafsu tu jahat, kecuali dapat rahmat Allah, kaya itu kata-katanya tah. Lalu ujar Imam Ghazali tu maambil pelajaran dari situ tuh, Nabi Yusuf itu jar sidin pertama urangnya nabi, sudah dahulu kaya itu nah, ya tu bepadah kaya itu tah. Aku ni kada bepadah baik amun nafsu tu, karena memang sifat nafsu jahat kan, itu nabi nang baucap. Padahal pulang Nabi Yusuf tu bukan sekadar nabi, kelebihan sidin, Nabi Yusuf itu anak Nabi Yakub. Nabi Yakub itu pulang anak Nabi Ishak. Nabi Ishak itu pulang anak Nabi Ibrahim. Artinya ni urang ni sampai kada tu nabi. Ya tu bapadah amun nafsuku tu jahat sabujurannya, amun kecuali aku ni karena dapat rahmat aja jadi kawa baibadat kaya itu tah. Itu pengakuan Nabi Yusuf nang sidin nabi, abah nabi, kai nabi, datu nabi. Lalu saurang ni mulai saurang kada nabi, abah kada nabi, kai kada nabi, datu kada nabi, lalu asa hebat lah. Nah, itu pelajarannya tuh. Jadi wajar kalau kita tuh, aku ni jahat sabujurannya, nafsu tuh jahat. Bila aku kawa baibadat, ini Allah nang memberi rahmat semata-mata. Jadi bukan aku nang hebat. An nyaman aja bilanya paham kaya itu tah. Jangan tasinggung dipadahakan jahat tuh, karena memang kaya itu Nabi Yusuf aja bapadah, nafsuku jahat, inna nafsa la amaratun bisu. Itu kata-kata Nabi Yusuf. Nah, jadi sadar kita tadi tah, jangan lagi rasa hebat tadi tah. An apalagi dari ujub inilah kena tabanding lawan urang nang kebetulan kada sampai ibadahnya kaya kita, apalagi kada baibadat sama sekali, apalagi maksiat, itu berbuah kibir, lalu takabur, lalu merasa aku lebih mulia daripada orang. Jadi ujub lawan takabur itu dua beranak lah. Abahnya bangaran ujub, kena anaknya takabur. Jadi buangi kaduduanya. Urang nang takabur itu di langit ketiga, amalnya kada kawa naik. Urang nang ujub di langit nang kaampat. Terus, teruskan. Lanjutkan. Langit kalima. Qala wa tas'adul hafazatu bi amalil abdi hatta yujawizuna bihi ila sama'il khamisah ka'annahul arusu al masfufatu ila ba'liha fayaqulu lahumul malak al muwakkalu biha qifu wadribu bihadzal amal wajha sahibih wahmiluhu waj'aluhu ala atiqih. Ana malakul hasad, innahu kana yahsudu man yata'allam wa ya'lam wa ya'mal bimithli amalih, wa kullu man ya'khudhu fadlan 'alal ibadi kana yahsuduhum wa yaqa'u fihim. Amarani Rabbi an la ada'a amalahu yujawizuni ila ghairihi. Artinya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan naik malaikat hafazah itu dengan amal hamba Allah hingga lalu mereka itu dengan dia kepada langit yang kalima. Nah, ini ampat langit selamat, lapas, kada kana razia. Langit nang kalima kana, seolah-olah mempelai, itu mempelai yang diarak kepada ahlinya, kaya pangantin, langkar banar artinya tah. Nih amal ibadahnya nih, kaya urang maarak pangantin, malaikat mambawa tuh diiringi ulih malaikat-malaikat nang lain. Langit pertama lewat, langit kedua lewat, langit ketiga lewat, langit keempat lewat, sampai langit kalima tamandak. Turunakan urang am pangantinnya. Bulikakan, jar malaikat, tawakakan, lemparkan. Napa pulang marganya nih? Maka berkata malaikat yang menunggu pintu langit itu bagi malaikat yang membawa amal hamba itu, "Berhenti kamu, maka palukan oleh kamu dengan amal ini akan muka orang yang mempunyai amal ini, dan kamu tinggalkan, dan kamu jadikan atas batang lehernya." Nah, gantungakan di gulunya aja, jadi anunya tuh, catatan itu nah gantung di gulunya aja, kadanya kawa, kada berhak dibawa naik ke atas langit. Karena akulah malaikat yang mempunyai hasad. Nah, ngarannya malaikat hasad. Artinya kadanya nang malaikat yang bersifat hasad, kada. Malaikat tahu ini amalan urang ada iri dengki lawan hamba Allah. Nah, kaya itu. Jadi amun urusan nang ini kada ada permasalahan nih, sampai amal ibadah tuh sadar nih, kada ujub nih, takabur kadada, mahandaki dunia kada, gibah kada, tapi di hati hingga kada nyaman malihat urang dapat nikmat. Sarik melihat urang dapat nikmat tuh, karena aku lebih berhak dapat nikmat daripada urang itu. Lalu sarik bila urang dapat nikmat, padahal masalah bagian itu sudah tasarah Allah aja. Napa-apa karajaki pintangan mana aja tuh, itu sudah katantuan Allah. Nang ngaran duit katantuan Allah, jodoh katantuan Allah, kehormatan, kemuliaan, pangkat, jabatan, kekayaan, barataan itu sudah dibagi. Jadi jangan ada kita merasa keberatan urang dapat tuh, itu sudah rajaki urang. Kaya itu aja bidang napa aja ta. Ngan baik nang material atau non material. Sudah masing-masing, jangan ada kita rasa sangkal tah. Mahandaki, bener aja pang di hati tuh handak seandainya hilang itu nah. Kok kada katuju inya beisian itu. Nah, itu tuh, itu hasad ngarannya tah. Sababnya napa-apa kah? Nang dihirii bidang napa-apa kah pulang, siapa-siapa kah? Nah, itu kada masuk, kada lulus di langit nang kalima. Hasad. Nah, jadi ingatakan caranya pulang nah. Sudah pang ini barataan babnya nu sudah dipelajari nah. Penyakit-penyakit ini nih sudah aja, cuma ini maulangi secara ringkas aja tah. Hasad sudah dipelajari. Ingatakan tadi barataan sudah masing-masing ada bagiannya aja, jangan mahandaki hilang nang Allah mahandaki mambari, jangan saurang mahandaki supaya hilang. Itu artinya kita kada manarima kaputusan Allah, handak supaya Allah manuruti kaputusan kita. Itu jangan dibari, ya Allah, itu jangan dibari. Kaya itu tuh kahandak saurang dah. Jangan, biar urangnya jahat kah, kita sarik lawan urang kah, bilanya Tuhan mambari, biarakan aja, itu urusan Allah. Itu rajaki urang sudah. Kaina bilanya dapat bala atau hilang nikmat, besurak saurang kasukaan, itu hasad, itu berarti itu ada penyakit itu di hati. Bahayanya ini nah, amal ibadahnya di langit nang kalima dibulikakan urang. Yakni akulah yang mengetahui akan orang yang hasad, yakni orang yang dengki kepada orang, bahwasanya adalah ia dengki akan orang yang belajar ilmu dan orang yang mengajar akan dia dan orang yang mengamalkan dia dengan seumpama amalnya, dan tiap-tiap seorang yang ada ia mengambil. Jadi ini sesama murid kaya itu jua tah, jangan ada dengki. Ini kanapa maka pina disayangi guru, saurang kada, inya rajaki sayang tu termasuk rajaki nang sudah dapat masing-masing. Kaya dunia jua, amun handak bausaha, bausaha, cuma jangan mahirii nang didapat urang. Disayangi guru, disayangi kuitan, disayangi mintuha. Itu sudah rajaki masing-masing, kasih sayang tu bagian daripada rajaki maknawi ngarannya nang kada kalihatan. Sebagaimana duit itu rajaki hissi ngarannya nang kawa dipandang oleh mata. Nah, amunnya handak bausaha, cuma amunnya ada rajaki dapat, bila kadada rajaki, sudah basabar aja. Jangan sarik urang dapat. Cuma kadang-kadang merasa aku lebih berhak dapat, kadanya nang itu pang. Itu parasa kita banar aja. Nang iyanya sudah bagian masing-masing. Sasama murid di sini tadi nih bacaannya napa tadi? Sasama orang yang belajar ilmu dan orang yang mengajar. Nah, kaya itu jua tah, bila sudah sama-sama jadi guru nah, sama-sama maajar tah. Barang aja tuh di majelis taklim kah, di pesantren kah, maajar di sakulahan kah, kada perlu bahihirian, kanapa ini maka lebih disayangi kapala sakulah, napa maka nang ini murid lebih katujuan, kaya itu tah. Itu kada, sudah bagian masing-masing aja, jangan ada sarik lawan guru nang lain. Nah, atau baisian majelis taklim kaya itu jua tuh, kanapa maka mahirii guru nang baisian majelis taklim nang lain karena pina tamaju misalnya tuh, atau pina tabanyak muridnya, atau lebih banyak orang nang mamuji-muji inya. Jangan ada kaya itu tuh, masing-masing sudah ada bagiannya, tarima aja bagian kita. Model kaya duit jua tuh lah, urang banyak, kita sadikit. Tugas kita bukan mahirian di urang nang banyak, tugas kita itu manyukuri nang sadikit ini, kena Tuhan bisa aja mambanyaki. Dan cuma urang hasad ni inya kada taurusi, hingga maurusi urang nang banyak tu macam-macam aja nang dipandirnya, disalahakannya. Jakanya inya tu kada maurusi andi urang, diurusi andinya, maka inya sebenarnya sedang maamalkan la in syakartum la azidannakum. Urang tu nang jadi banyak itu salah satu penyebabnya karena menyukuri, mulai sedikit disyukurinya lalu bertambah-bertambah di bidang napa haja tuh. Nah, jadi jangan ada iri dengki, tetapi nang bagus syukuri ampun kita aja nang ada. Biar jangan maurusi andi urang. Pantas kah urang itu dapat, kada pantas kah itu, itu lain urusan kita. Allah lebih tahu siapa nang berhak diberinya. Nah, ini supaya salamat nih di langit nang kalima. Lalu terus pada langit nang keenam. Mudah-mudahan kawa tuntung kita sampai langit ketujuh barang ini nah. Ngangal sudah nah. Pian kada ngangal lah. Nah, sampai langit nang kalima pina kada ngangal-ngangal, ulun maka uyuh bener sudah nah. Jadi tukang bacaakan pang. Biasanya tuh kalau nang berjalan-jalan kayak ini tuh lah, kada tapi jauh tuh, palingan sampai ke Rantau, ke Binuang, mulai Kandangannya biasanya saparo sudah di motor pol tuh taguring. Biasanya ada nang kada sampai, anu ada nang sampai ke Sungai Raya aja sudah, ada nang Mangaroh ya kalo lah, nang sudah sampai ke sebelah napa ngarannya itu, Astambul itu bilang supir bener lagi saurangan. Ini kayak tujuannya pina kajauhan nih kalau pina habis guringan kan. Perjalanan panjang wong gitu nah. Ulun biasa pian kayak itu, samuturan taguring, pahabisannya supirnya taumpat taguring. Tacabur jua. Jadi sudah tahu-tahu sudah di dalam kalian. Ibu-ibu takun apa, Per? Aku taguring jua aja supirnya, ya sama. Qala wa tas'adul hafazatu bi amalil abdi lahu daw'un ka daw'il qamar min salatin wa zakatin wa hajjin wa umratin wa jihadin wa siyamin fa yujawizuna bihi ila sama'is sadisah. Fa yaqulu lahumul malakul muwakkalu bihi qifu wadribu bihadzal amal wajha sahibih. Innahu kana la yarhamu insanan qattu min ibadillah asabahu bala'un aw maradun bal kanat yushmitu bihim, ana malakur rahmah amarani rabbi an la ada'a amalahu yujawizuni ila ghairi. Artinya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan naik malaikat hafazah dengan amal hamba Allah itu, cahayanya seperti cahaya bulan, daripada sambahyang dan zakat dan haji dan umrah dan jihad dan puasa. Ini banyak benar nih, apalagi ini sudah liwat pulang lima langit, luar biasa nih lah. Lalu mereka itu, maka lalu mereka itu dengan segala amal itu hingga sampai kepada langit keenam. Maka berkata malaikat yang menunggu pintu langit itu bagi malaikat yang membawa amal itu, "Berhenti kamu dan palukan oleh kamu dengan amal ini akan muka yang mempunyai amal ini. Karena bahwa dia tiada kasihan sekali-kali akan seorang manusia daripada hamba Allah Ta'ala yang kena bala atau dapat sakit, tetapi adalah ia suka dengan yang demikian itu. Akulah malaikat rahmat." Nah, di sini di langit nang kaanam ini sakalinya malaikat rahmat ngarannya. Inya cuma menerima amal orang nang bersifat kasih sayang kepada hamba-hamba Allah. Orang nang kada peduli dengan sesama, kada melihat orang sakit kada kapingin menolong, bahkan mamamai bener aja, tiwas bungul ja kaya itu aja. Tapi bilanya melihat orang napa-apakah, jauh mambari maras, misal melihat orang rabah, misalnya orang tecabur, tah, kada ada nang manolongi, kasihan orang itu, malah ditatawaakan, malah disariki. Melihat orang susah kaya itu jua tuh, orang ti pintar-pintar bacari, ujar kaya itu tuh, hingga kaya itu aja tuh, kasar aja lawan orang. Kada ada bersifat kasih sayang. Jadi seharusnya kita tuh, ujar Nabi, "Irhamu man fil ardi yarhamkum." Kalau handak dapat rahmat Allah tuh, kasih sayang dengan manusia. Orang nang kada bersifat kasih sayangnya, nah, nang penting aku nyaman, nang penting aku mau mengangkat diri, jadi biar aja kada peduli lawan orang sakit. Itu amal biasanya apa? Itu tatahar di langit nang kaanam, ngaran malaikat nang di langit kaanam itu malakur rahmah, malaikat rahmat, walaupun ngaran aslinya kada tahu siapa lah. Tetapi adalah dia suka dengan yang demikian itu, aku malaikat rahmat menyuruh akan aku oleh Tuhanku bahwa tiada aku tinggalkan akan amalnya melalui aku kepada orang daripada aku. biasa. Jadi, kada disayangkan bunga, dicinta lah, amunnya kawa ditulungi. Kan jangan ada nang itu kaya mahapus banyu, mamai, pulang, apalagi itu. Banyak banar tuh orang sekarang bilang orang suka, orang sakit, dia pulang, Pak. Hapus, ya. Kalau orang Jakarta tuh, orang tahu. Mas air, sudah kata itu, Pak. Ya, Pak. Nah, sebagus menurut aku itu seandainya tuh lolos di sekolah pertama, kalimat lantaran urang itu ambil urang hutan, urang itu tersebut. Itu lah satu urang dibentuk pemerintah yang lawan tugas yang urang kan marah sama urang hutan, walaupun kada boleh. Di dunia takambat, tapi sini haja. Ngaring nih, asa ngaran sidin, oh, sifatnya inya. Nah, lalu sidin bapatir aja tuli. Jadi hanyar bacahaya pulang, asal pucat rumahnya, hanyar habang pulang, berarti itu jua tuli nang buat itu di jalan dunia. Nah, kaya itu dah. Lalu diangkat Allah jadi wali Allah Ta'ala. Sidin karena kada katuju manyupanakan urang, kada katuju manyakitakan hati urang. Bibinian pulang bisa masuk surga, palacur masuk surga gara-gara maras malihat anjing kahausan. Nah, lalu dibari minuman, dicabur ka sumur, nah, digayungakan banyu lawan sepatu. Ini pelacur bisa masuk kalau di sini kan. Ini pelacur bulik mantuk apa ngarannya, eh? Mantuk apa? Koperasi, apa ngarannya? Ya, boleh mencari duit lah. Nah, jadi pagi-pagi itu sudah kita sama berapa lah. Saya dengarannya, saya dengarannya. Duit banyak aja, Pak. Aduh, apa? Sakali sampai ka rumah, mati mendadak. Yaitu imbah sudah malaikat Izrail mencabut roh, malaikat rahmat diutus oleh Allah untuk menyambut rohnya membawa ke langit. Seluruh dosanya diampuni Allah. Kan kasih sayang. Ada pulang saikung lagi, bibinian, sarik lawan kucing. Gara-garanya tahu haja sudah tu, napakah gawian kucing, muar banar inya. Iwak tahi hirisannya rupanya nih. Pahadangan manuang banyu, sakalinya dicuntannya kucing bawanya. Pada kada baiwak lagi. Iya, nang kucing tadi ditangkapnya, dikurungnya, diliatakannya haja berapa hari. Sakali dibuka, mati sudah kucingnya kalaparan. Mati jua bibiniannya tadi, dimasukakan Allah ka naraka. Itu aja ringkasnya. Kan padahal bibinian baik-baik nih, baibadat aja dah, kada palacur nang kaya nang saikung tadi dah. Kan kada nang mamadahakan baik palacur pada nang baibadat, kada pang. Ini nah handak ditakanakan tu garis besarnya, syahidnya tah, rahmat itu penting. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Peduli sosial, jangan egois, jangan apa ujar nang, iya nang lo lo gua gua tah, jangan ada lah kaya itu tah. Biasalah untuk memperhatiakan sesama jiran tetangga kaya itu. Kada beiman ujar Nabi urang nih nang guring malam parut kanyang, samantara jirannya lapar, inya tahu. Kan kaya itu tah, itu kasih sayang aja kita tuh, perhatian kepada orang lain. Habis, itu langit keenam. Kita sebuting langit lagi nah, kita tuntungakan alang-alang. Wa qala wa tas'adul hafazatu bi amalil abdi min. Ya. Min salatin wa siyamin wa nafaqatin wa jihadin wa wara'in lahu dawiyun kadawiyin nahli wa daw'un kadawi syamsi ma'ahu salasatu alafi malakin. Fayujawizuna bihi ila samai sabi'ah, fayaqulu lahumul malak al-muwakkalu bihi, qifu wadribu bihadzal amal wajha sahibih, wadribu bihi jawarihahu, waqfilu ala qalbihi, ana ahjubu an rabbi kulla amalin lam yuradda bihi rabbi, innama arada bi amali ghairallahi ta'ala, inna arada bi rif'atan indal fuqaha, wa dzikran indal ulama, wa sitan fil madain, amarani rabbi an la ada'a amalahu yujawizuni ila ghairi, wa kullu amalin lam yakun lillahi khalisan, fahuwa riya'un, wa la yaqbalullahu amalal mura'i. Artinya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan naik malaikat hafazah itu dengan amal hamba Allah daripada sambahyang dan puasa dan nafakah dan jihad dan wara, adalah baginya suara gempar seperti suara indung madu. Indung madu tu wanyi. Dan bercahaya ia seperti cahaya matahari, sertanya 3.000 malaikat. Jadi malaikat hafazah saikung, pengawalnya 3.000 malaikat membawa amal orang nini sampai ke langit nang katujuh. 1 sampai 6 lewat selamat. Maka lalu mereka itu dengan amal itu kepada langit yang ketujuh, maka berkata malaikat yang menunggu pintu langit itu bagi malaikat yang membawa amal itu, berhenti kamu dan palukan oleh kamu dengan amal ini akan muka yang mempunyai amal ini, dan palukan dengan dia akan segala anggotanya, dan kuncikan olehmu itu hati mereka itu, bahwasanya aku mendinding daripada Tuhanku daripada akan tiap-tiap amal yang tiada berkehendak dengan amalnya itu yang lain daripada Allah Ta'ala, bahwa ia berkehendak dengan dia akan Tuhanku, bahwasanya ia berkehendak dengan amalnya itu akan ketinggian kepada fuqaha, dan berkehendak masyhur sebutannya kepada ulama, dan masyhur sebutannya kepada segala negeri, bahwasanya telah menyuruh kepada aku oleh Tuhanku bahwa tiada aku tinggalkan amalnya itu melalui akan daku kepada yang lain daripada aku. Dan tiap-tiap amal yang tiada tulus ikhlas bagi Allah Ta'ala, maka yaitu riya, dan tiada menerima Allah Ta'ala akan amal orang yang riya. Nah, nang katujuh ini ngarannya malaikat riya. Nang katujuh ngarannya malaikat riya. Mudahan salamat barataan. Langit nang katujuh malaikat riya. Nah, kita babulik ka langit pulang. Tadi turun ka dunia satumat. Bunyi galu di dunia, jadi kita turunan satumat dulu. Sudah tuntung kita babulik pulang ka langit pulang. Gagawian malihat kalau ada apa di dunia nih maka pina galu, jadi dijinguk aja satumat dulu. Iya, rame aja ada apa. Satumat sampai ada apa aja. Malaikat riya. Urang ini sakalinya baamal ibadah itu tujuannya bukan karena Allah, tatapi mahandaki katinggian, kamasyhuran di tengah manusia. Handak dihurmati urang, handak dibesarakan urang. Ada nang di langit pertama tadi, langit kedua, itu kan mahandaki dunia, harta dunia, entah supaya dapat, ya dapat aradud dunia ngarannya tah. Ada ini kada, inya kada mahandaki harta, tetapi ini sebenarnya lebih berbahaya daripada harta. Handak dibesarakan urang, handak di apa ngarannya, dihormati urang, handak dikenal urang, sebagaimana ulama-ulama nang memang besar dan wali-wali Allah, handak kaitu jua, lalu baulah kalakuan macam-macam. Nah, hati-hati nang ini nih, kisah-kisah nang kelas tertinggi pang sudah nah. Lalu beceramah, baulah kaset macam-macam dah. Dikenal di mana-mana, top, populer. Menjadi ustad napa ngarannya? Ya ustad idola lah. An tujuannya tuh kada karena Allah, tujuannya handak masyhur di tengah-tengah manusia banar aja. Baulah pasantren, baulah majelis taklim. Macam-macam lah tujuannya, kada karena Allah itu di langit nang katujuh, itu malakul riya ngarannya, ini kada karena Allah. Bulikakan. Nah, di situlah tadi penting kita memperhatiakan 1 sampai 7, walaupun ulun sendiri kada ingat lagi napa-apa ngaran malaikatnya tadi tah. Buliki ai kena tah pariksa, ada malaikat gibah, dan kemudian ada malaikat riya jua kalo lah nang nomor 2 tadi tuh sama aja tuh, cuma lain jenis riyanya tah lawan malaikat nang katujuh nah. Nah, ada malaikat kibir, itu ada malaikat ujub ngarannya tah. Ada malaikat rahmat. Nah, kemudian nang terakhir ini malaikat riya ngarannya. Nah, itu maksudnya, kesimpulannya, ya tadi di awal-awal pembicaraan tadi, masalah ujub, riya, takabur, hasad. Nah, itu saling banyakan hadisnya, riwayatnya. Cuma ujar Imam Ghazali, aku handak meriwayatakan sebuah hadis nang diriwayatkan oleh Abdullah ibnul Mubarak. Nang sidin maambil dari seorang laki-laki, seorang laki-laki itu maambil daripada Sayyidina Muaz. Sayyidina Muaz nang langsung dipadahi oleh Rasulullah. Di dalam hadis itu takumpul seluruh penyakit-penyakit hati ini bahayanya. Nang kesimpulannya barataan berbahaya. Barataan perlu kita hindari. Nah, itu hadisnya belum tuntung lagi, masih ada lagi. Cuma sudah langit ketujuh selesai itu dulu perjalanannya tah. Dan ada nang lewat langit ketujuh kaina pulang tah. Nah, langsung ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi tetap ditolak oleh Allah. Karena ada nang malaikat sendiri kada tahu, tetapi Allah tahu, yaitu nang lebih halus daripada bunyi samut di batas batu. Jadi ujar Nabi tuh riya nang paling halus tah. Itu cuma Allah nang tahu. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.